Saudozu Fernando da Silva moris iha loron 25 fulan Maiu, tinan 1953, iha Nahareka Osu, Distritu Viqueque. Iha tinan 1975, saudozu Fernando da Silva sai komandante peletaun hodi luta ba libertasaun nasionál no mate iha loron 26 fulan Dezembru, tinan 1975, hasoru invazaun Indonézia iha área Aileu nian. Famílias hetan saudozu nia ruin fila fali iha área Aileu foin lalais ne'e, no antes lori ba Jardim dos Heróis de Metinaro, dahuluk lori ba Komité Sentrál da Fretilin, hodi hetan omenajen husi Partidu Fretilin. Oportunidade ne'e, Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Doutór Mari Alkatiri, fó última omenajen ba saudozu ne'ebé luta hamutuk ho Fretilin hodi liberta povu no nasaun husi okupasaun estranjeirus, no husu ba jerasaun foun kontinua hatutan luta hodi liberta povu husi kiak no mukit. Ne'e, 1856, ita hatudu ba nasaun tomak katak família ne'e mundial. Entretantu, família saudozu Mário da Silva nakonu ho laran triste, wainhira hetan fila fali saudozu nia ruin, maibé hanesan konsekuénsia funu hodi hetan independénsia Timor-Leste. Funu tama, nia husik buat ida-ne'e hotu, nia tama ba FALINTIL. Iha 1975, nia hanesan komandante pelotaun, frente postu FA/QM. Entaun, iha dia 7, ami toba ne'ebá, nia hatudu han ba ami. Entaun, dia 8, ami ke'e fatin ne'ebé nia hatudu, ami hetan kedas. Ami ke'e 8:30 to'o 10:47, 10:47, oras 3 nia laran ami hetan tiha. Serimónia omenajen ne'e hetan partisipasaun husi Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, membrus Komité Sentrál Fretilin, kolegas no família saudozu nian. Luís Pinto, Lucas da Costa, hato'o reportajen.